מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף נ ה עמוד ב'. לאמיר הייבן דף נ ה עמוד א', די לעצטע פינף שורות, גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. און כדי אביסל בעסער פארשטיין די גמרא, לאמיר דא מאכן א קליינע הקדמה. די תורה זאגט אונז, ואיש אשר ישכב את אשה דוה, א מענטש וואס גייט וואוינען מיט א פרוי וואס איז א נידה, וגילו את ערוותה, זאגט אונז די תורה, את מקורו הערה. פון דעם לשון הערה האבן אונז געלערנט, זאלסטו וויסן, ס'מוז נישט זיין קיין ביאה, ס'מוז נישט זיין קיין געהעריגע בעילה וואס איז געשען דא צווישן מאן און פרוי. די מינוט ס'איז נאר געווען העראה, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט, די מינוט זיי האבן געוואוינט עפעס צוזאמען, זאלסטו וויסן ענק האבן שוין עובר געווען, חייבי כריתות. און אונז האבן געלערנט, היות די תורה איז מדמה, די תורה איז מקשר אלע חייבי כריתות, ווי די תורה זאגט אונז, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, איז די תורה מיר מקשר אלע ערוות, אלע וואס שטייען דארט אין פרשת אחרי מות, ווערן פארגליכן איינער צום צווייטן. זאגט אונז זאלסטו וויסן, נישט נאר נידה האט דעם דין אז ס'מוז נישט זיין קיין געהעריגע בעילה, נאר אלע חייבי כריתות, די מינוט וואס ס'איז געווען העראה, דאס איז מיר גענוג זאלסטו וויסן מ'איז גלייך עובר. און פון דעם שפילט זיך יעצט אויס אלע איסורים, צו זי ווערט א זונה דורך דעם, אלע זאכן וואס גייען ארויסקומען, געשעט אפילו ס'איז נאר דא געווען העראה. די שאלה איז נאר, שלעפט זיך דער איסור אויכעט ביי אנדערע פלעצער אויכעט, אדער דאס איז א שפעציעלע דין, חייבי כריתות, דארטן זאגט עס ס'מוז נישט זיין קיין בעילה, אבער קען זיין ביי אנדערע איסורים, ווי למשל חייבי לאווין, אדער א לאו וואס קומט פון אן עשה, אדער סתם זאכן וואס איך מעג באמת מאכן, ווי קוק איך עס אן דארטן? מוז דאס זיין מיט א בעילה? אדער ניין, דארטן די זעלבע זאך, די מינוט ס'איז געווען העראה, דאס מיינט מען איז געווען צוזאמען, און גלייך איז חל געווארן וואס איז חל געווארן. און דאס פרעגט די גמרא יעצט, העראה דחייבי לאוין מנלן. וואס איז ווען די מאן און פרוי וואוינען צוזאמען, און מען איז עובר אויף א לאו? די מאן מיט פרוי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, און למעשה זיי האבן יא געוואוינט צוזאמען. איז געווען א בעילה? ניין ניין ניין, אן קיין בעילה. ס'איז נאר געווען העראה צוזאמען. נו, די העראה אליינס מיינט שוין אויב מ'האט עובר געווען אויף חייבי לאוין? און אויף דעם זאגט ער יא, זאלסטו וויסן, די תורה זאגט אונז, מדגלי רחמנא שכבת זרע גבי שפחה חרופה. די תורה נוצט דעם לשון שכבת זרע ביי שפחה חרופה. שפחה חרופה מיינט א פרוי וואס איז וואס זי איז א עבד כנעני, שפחה כנעני איז בעסער געזאגט, וואס זי איז יעצט געווארן engaged, זי איז געווארן ארוסה צו א עבד עברי, וואס זיי מעגן באמת חתונה האבן צוזאמען. יעצט איז געקומען א פרעמדער מענטש און האט געוואוינט מיט די שפחה. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן דו פרעמדער מענטש, דו מעגסט נישט וואוינען מיט אזא סארט פרוי. און היות דו האסט יא געוואוינט מיט זי, זאלסטו וויסן דארפסט ברענגען א קרבן, חייב קרבן אשם. אבער די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ס'ווענדט זיך ווי אזוי ענק האבן געוואוינט צוזאמען, ס'מוז זיין אויף א וועג פון שכבת זרע, ס'מוז זיין א געהעריגע ביאה, אויב ס'נישט געווען קיין געהעריגע ביאה, דעמאלס זאלסטו וויסן ניין, דעמאלס דארפסטו נישט ברענגען דעם קרבן. יעצט לאמיר דא אנקוקן פון וואס מ'רעדט דא. אין דעם פאל וואס דער איד האט געוואוינט מיט דער שפחה, רעדט מען דא אוודאי פון א לאו. און די תורה באטאנט מיר דארטן זאלסטו וויסן, ביי דעם סארט לאו, דא פארלאנג איך זאל זיין שכבת זרע. איך פארלאנג, נישט אז ס'מוז זיין טאקע אז ס'איז געווען שכבת זרע, אדער כאטשיג ס'זאל זיין ראוי, ס'זאל זיין א געהעריגע ביאה, און פאר דעם יעצט ביסטו עובר דארפסטו ברענגען דיין קרבן. און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, מכלל, קען איך דאך מאכן א דיוק, okay דאס איז דווקא ביי שפחה חרופה. אבער מכלל דחייבי לאוין, אבער ביי יעדע חייבי לאוין, בהעראה, מיט העראה אליינס, דאס איז זאגט מען שוין זאלסטו וויסן דו האסט עובר געווען. דאס הייסט די תורה קען מיר דווקא באטאנען דא ביי די סארט חייבי לאוין, און שפעציעל ביי די שפחה, נאר דא פארלאנג איך א געהעריגע ביאה. קען איך אבער מדייק זיין, יעדע אנדערע סארט לאו, דארטן גייט מען נישט אן יא געווען א געהעריגע ביאה, נישט קיין געהעריגע ביאה, ס'איז געווען העראה, דאס אליינס איז מיר גענוג, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די דין וואס איך האב דיר געזאגט, אז העראה, יא אבער חייבי כריתות מיינט דאס מען האט שוין געוואוינט צוזאמען, דאס איז נישט נאר דארטן דווקא, חייבי לאוין האט די זעלבע זאך, חוץ ביי שפחה חרופה. אויף דעם קלערט די גמרא איין מינוט, אפשר נישט. אדרבה, אפשר קען איך דיר זאגן מדגלי רחמנא העראה בחייבי כריתות, אפשר היות די תורה ברענגט דאך ארויס דעם דין פון העראה בחייבי כריתות, וואס די תורה זאגט אונז דארטן ביי נידה, זאלסטו וויסן דארטן זאגט אונז זאלסטו וויסן העראה, אה, דאס אליינס איז שוין גענוג, אפשר זיי מדייק דאס און זאג מכלל דחייבי לאוין בגמר ביאה, אפשר דווקא היות די תורה דערמאנט דעם דין פון העראה, דערמאנט עס די תורה דווקא ביי חייבי כריתות, אפשר מיינט עס זיי מדייק, נאר ביי חייבי כריתות, נאר דארטן ביסטו עובר אפילו עס איז נאר געווען העראה, אבער ביי יעדע חייבי לאוין, אפשר וויל די תורה זאלסט גיין יעצט מדייק זיין, דארט זאלסטו וויסן, ניין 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 חייבי לאוין, אה, עס מוז זיין א געהעריגע ביאה. אפשר גיי אויף דעם מהלך. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר רב אשי זאגט רב אשי, אם כן לשתוק קרא משפחה חרופה, אויב אזוי קען דאך די תורה בלייבן שטיל ביי שפחה חרופה. היות די תורה זאגט מיר יא ביי שפחה חרופה, ביי דעם סארט לאו, און נאר די לאו, פארלאנג איך פון דיר שכבת זרע, מיינט עס אבער ביי יעדע אנדערע לאו? אוודאי נישט. זאלסטו וויסן מיט העראה אליינס ביסטו גלייך עובר. און פאר דעם ווי מיר שטייען אויף די מינוט מיינט עס אזוי. סיי ביי חייבי כריתות, סיי ביי חייבי לאווין, די מינוט ס'איז נאר געווען העראה, זאלסטו וויסן גלייך איז מען עובר. ס'איז דא איין exception, דאס איז די שפחה חרופה, וואס דארטן דארף טאקע זיין א געהעריגע ביאה, אבער חוץ דעם, סיי חייבי כריתות, סיי חייבי לאווין זאלסטו וויסן מיט העראה אליינס האסטו עובר געווען, און אוודאי ס'גייט נישט אן וואס פאר סארט איסור מ'רעדט, צו חייבי כריתות צו חייבי לאווין. נאר די גמרא פרעגט, איין מינוט, נאכדעם וואס דו האסט מיר יעצט פושט געווען און זאגסט זאלסטו וויסן, חייבי לאווין, העראה אליינס, דאס מאכט שוין דעם חיוב. ח. אבער למעשה די סארט חייבי לאווין איז א זייער general חייבי לאווין, דאס מיינט יעדער איד נישט חילוק וועלכע סארט איד דו ביסט, דו האסט איסור צו גיין וואוינען מיט אזא סארט שפחה, און וועגן דעם קען איך דיר זאגן, קען זיין דווקא ביי לאווין וואס איז נוהג ביי יעדעם איינעם, דארטן זאגט ער זאלסטו וויסן העראה אליינס, דאס מאכט שוין דעם איסור. אבער העראה דחייבי לאווין דכהונה מנלן. לאמיר מיר ניט קלערן. ווען איך האב דא א כהן וואס וואוינט מיט א חלוצה צו א גרושה, א זונה, נישט חלילה מיט א פרוי וואס ער טאר נישט וואוינען מיט זי, ווען דער כהן זאל וואוינען מיט א גרושה, איז דאס א איסור וואס יעדער איינער האט? ניין, נאר דער כהן טאר נישט וואוינען מיט א גרושה. קומט דאך אויס, קען זיין אזא סארט איסור וואס איז נאר נוהג פאר כהנים, אפשר אזא סארט לאווין איז אנדערשט, און דא מוז טאקע שוין זיין א געהעריגע בעילה, העראה אליינס? נע. ביי נארמאלע לאווין איז העראה, אבער ווען ס'איז א כהן, א זייער localized, זייער ספעציעלע, זייער specific לאו, קען זיין דא איז די הלכה אנדערשט. און פאר דעם פרעג איך דיר יעצט מנלן, ווי ווייסט אין אזא סארט פאל, אז דא אויך מיט העראה אליינס, דעמאלטס האט מען שוין עובר געווען? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, אתיא קיחה קיחה, כ'האב א היקש פאר דיך. די תורה זאגט אונז, ואיש אשר יקח את אחותו בת אביו או בת אמו. א מענטש וואס גייט וואוינען אליין מיט זיין אייגענע שוועסטער, די תורה נוצט דעם לשון דארט פון יקח. אוודאי רעדט מען דארט פון חייבי כריתות, חייבי כריתות מיינט אז מיט העראה אליינס גלייך האסטו עובר געווען. ביי די כהן זאגט מען די תורה, אשה זונה וחללה לא יקחו. ווייטער זאגט מען תורה, ואשה גרושה מאשה לא יקחו. דעם תורה נוצט דעם זעלבן לשון פון קיחה, און מילא קען איך דיר מאכן זאלסטו וויסן קיחה קיחה. אזוי ווי ביי חייבי כריתות, אוודאי ווייס איך דאך מיט העראה אליינס האסטו עובר געווען. און די זעלבע זאך איז אויך ביים כהן, זאלסטו וויסן די מינוט ס'איז נאר געווען העראה, דער כהן מיט יענע פרוי וואס האט שוין געמעגט וואוינען מיט זי, ס'איז געווען העראה, זאלסטו וויסן גלייך האסטו עובר געווען, און בומס די איסור איז חל געווארן. פרעגט די גמרא okay, איך הער דאס איז זייער גוט ביי כהן. לאמיר אבער ווייטער פרעגן. דחייבי עשה מנלן. ס'איז דא אמאל א לאו וואס קומט אלס תוצאה פון א עשה. דאס הייסט די תורה זאגט מיר טו עפעס א געוויסע זאך, פארשטיי איך אז דו הייסט מיר טון דאס, מיינט עפעס א אנדערע זאך טאר איך נישט טון. ווי למשל ביי א מצרי, די תורה זאגט מיר דור שלישי יבוא. פארשטיי איך אבער די ערשטע צוויי דורות פון מצרים טאר איך נישט. דאס איז נישט קיין לאו, דאס איז א לאו וואס ווערט created דורך אן עשה, ווייל די תורה זאגט מיר דור שלישי יבוא. און אויב אזוי וויל איך פארשטיין איין מינוט, אין אזא סארט וועג איז דאס נישט קיין לאו, איז אפשר איז אזוי, חייבי כריתות, יא העראה אליינס. חייבי לאווין, העראה אליינס. אפילו ביי כהנים, אויך מיט העראה ביסטו עובר. אבער די לאו וואס קומט מתוך עשה, אפשר דארטן איז אנדערש, און אפשר טאקע דארטן דארף איך האבן א ביאה, און פאר דעם וועג איך דעם מנלן ווי ווייס איך דארטן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, אתיא ביאה ביאה. דאס לערן איך ארויס פון ביאה ביאה. דאס הייסט, ביי די ממזר שטייט דארטן לא יבא ממזר בקהל השם. אוודאי דאס איז דאך א לאו. נו, ביי לאו ווייסט מען דאך, יעדע לאו, מיט העראה אליינס ביסטו עובר. למעשה ס'שטייט אויכעט ביאה ביי די עשה, ווייל די תורה זאגט אונז בנים אשר יולדו להם, דור שלישי יבוא להם בקהל השם. ווייטער די לשון יבוא, האב איך דא א היקש. אזוי ווי ביי די חייבי לאווין זאלסטו וויסן, איז דאס בהעראה בעלמא ווי מ'האט יעצט אויסגעטייטשט, דעמאלטס ביסטו שוין עובר. אזוי אויך זאלסטו וויסן, אפילו עס איז נאר אן עשה, די מינוט וואס איז געווען העראה דעמאלטס ביסטו שוין גלייך עובר. פרעגט די גמרא לאמיר גיין צו נאך א step, יבמה לשוק מנלן. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא, א מינוט, איך פארשטיי נישט וואס דו פרעגסט מיר דא. יבמה לשוק, דאס מיינט א פרוי וואס זי ווארט צו מאכן יבום צו חליצה, און אנשטאטס די יבם זאל קומען צו זי און מאכן וואס ער האט צו מאכן מיט זי, גייט זי זי האט חתונה צו א פרעמדע מאן. פרעגסטו מיר דארט ווען זי האט חתונה צו די פרעמדע מאן, ווי ווייס איך אפילו ס'איז נישט געווען קיין בעילה צווישן זיי צוויי, ס'איז נאר געווען העראה, אה, מ'איז שוין גלייך עובר. פרעגסטו מיר מנלן, פרעג איך דיר וואס עפעס, וואס הייסט, וואס איז דיין שאלה? אי למאן דאמר לאו, אויב ווילסטו גיין לפי די מאן דאמר וואס האט אויסגעטייטשט אז די פרוי וואס גייט חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן, וואס גייט וואוינען מיט א פרעמדע מאן, איז זי עובר אויף א לאו ווייל די תורה זאגט אונז לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, נו פיין, האלט דיך דאך מיט א לאו, און מיר ווייסן דאך ביי יעדע חייבי לאווין מיט העראה אליינס דעמאלטס ביסטו שוין עובר. און אי למאן דאמר וועסטו גיין לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן ס'איז אן עשה. פארוואס ווייל די תורה זאגט אונז יבמה יבוא עליה. נו ווייטער עשה. ווי ווייסט נאך אויך ביי יעדע עשה מיט הערה אליינס ביסטו עובר. איך מיין איך פארשטיי נישט וואס דיין שאלה איז דא, וואס וואס קלערסטו יעצט? און פאר דעם זאגט די גמרא ניין, מיין שאלה איז אזוי, אלא יבמה ליבם מנלן, מיין שאלה איז, ווען דער יבם גייט טאקע נעמען זיין יבמה, ווי מיר ווייסן נאך מ'האט געלערנט אין די משנה, סיי געווען א שוגג, סיי געווען א מזיד, סיי געווען א אונס, געווען א רצון, וואס זיין כוונה נאר געווען ס'גייט מיר באמת נישט אן. איין זאך גייט מיר אן אז זיי האבן געוואוינט צוזאמען. און אפילו מיט הערה אליינס, יא, דאס מאכט שוין זאלסטו וויסן מ'האט געמאכט דא א ביאה, ס'איז געווען דא יבום. און אויף דעם וויל איך דיר פרעגן, איין מינוט, ווי ווייסטו דאס טאקע? ווי ווייסטו אז די הערה בעלמא וואס איז געווען צווישן די יבם מיט די יבמה, דאס אליינס מיינט שוין אז ס'איז געווען דא יבום? און אויף דעם ענטפערט ער זאלסטו וויסן, אתיא ביאה ביאה. דאס הייסט דאס איז דאך נישט קיין לאו אויכעט נישט, פארקערט ס'איז א מצוה, ער טוט דא א גוטע זאך. און אויף דעם וויל איך דיר פרעגן, דא ווי ווייסטו מיט הערה אליינס האסטו געמאכט ביאה? אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אתיא ביאה ביאה. ס'שטייט ביי די לאו פון די ממזר שטייט דאך ווייטער דארט אין די לשון פון ביאה, ביי לאוו'ן ווייסט מען דאך מיט הערה אליינס דעמאלטס ביסטו שוין עובר, ביי יבום שטייט אויך די לשון פון יבוא, יבמה יבוא עליה, און אויב אזוי זאגט ער קוק אהער, אזוי ווי דארט מיט די חייבי לאו מיט הערה אליינס, דאס האסטו שוין עובר געווען, איז דא אויך די מצוה געווען הערה, האסטו געמאכט די מצוה פון יבום. פרעגט די גמרא די לעצטע זאך, ביאה ביאה, סא אתיא ביאה ביאה, האבן מיר געלערנט דאס אז דאס שטייט די ביאה צווישן ממזר און יבם. פרעגט די גמרא נאך א זאך, אשה לבעלה מנלן, ווען א מענטש קומט דא מקדש זיין א פרוי, איך קום דיך מקדש זיין על דעת מיט די הערה, מיט דעם וויל איך דיר יעצט מקדש זיין, ארבעט דאס צו די ארבעט עס נישט? דאס איז נישט קיין מצוה, דאס איז סתם א זאך וואס דער מענטש וויל טון. און אויף דעם זאגט ער יא דא ארבעט עס אויכעט, אתיא קיחה קיחה, די תורה זאגט אונז, ואיש כי יקח את אחותו, רעדט מען דא פון א שוועסטער חייבי כריתות, וואס אוודאי ביי די שוועסטער חייבי כריתות אוודאי מיט הערה אליינס ביסטו שוין עובר, און דא שטייט אויכעט כי יקח איש אשה, ווייטער זאג איך די קיחה קיחה, אזוי ווי ביי חייבי כריתות מיט הערה אליינס גלייך ביסטו עובר, אזוי אויך ווי דו נעמסט א פרוי אויף אזא סארט אופן, זאלסטו וויסן מיט הערה אליינס, טאמער דאס איז געווען דיין כוונה, מיט דעם וואס זי גייט מקדש זיין, זאלסטו וויסן מיט דעם איז קידושין תופס. און ממילא קומט אויס, חייבי כריתות, חייבי לאווין, אפילו עס איז נאר פאר א כהן, עשה, וואס זאל נאר זיין, יבם, קידושין, אין יעדע פאל, די מינוט וואס דו האסט געמאכט הערה מיט א פרוי, זאלסטו וויסן, ענק זענען יעצט געווען צוזאמען און די results זענען, whatever it is, ווען א מאן און פרוי זענען צוזאמען. איין exception צו די rule איז יא דא, די שפחה חרופה, וואס דארטן פארלאנגט די תורה זאלסטו וויסן, הערה אליינס איז נישט גענוג. איך שרייב דא דאס ווארט שכבת זרע, ווייל דארטן פארלאנג איך א געהעריגע ביאה. אבער חוץ דעם, יעדעס מאל ס'איז געווען א הערה זאלסטו וויסן, ענק האבן געווען צוזאמען, אפילו נאר אויף אזא קליינעם אופן, נישט געווען קיין געהעריגע ביאה, איך ווייס, אבער דאס אליינס מיינט שוין זיי זענען געווען צוזאמען, און ס'איז חל געווען דאס וואס דארף חל זיין. אמר רבא זאגט רבא, למה לי דכתב רחמנא שכבת זרע בשפחה חרופה, שכבת זרע באשת איש, און שכבת זרע בסוטה. אז מען קוקט אריין אין די תורה, דריי מאל ווערט דערמאנט דעם געדאנק פון שכבת זרע אין באציאונג פון דריי פארשידענע זאכן. און פאר דעם וויל איך פארשטיין פארוואס טאקע ווערט עס דערמאנט דארטן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, די שפחה חרופה, אונז האבן שוין דערמאנט דעם פסוק, דארטן כדאמרן, דארטן פארשטיי איך. תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן מען דארף ברענגען א קרבן אשם. ווען דארפסטו ברענגען א קרבן אשם? דאס איז דווקא אז ס'איז געווען א געהעריגע ביאה. אויב ס'איז נאר געווען הערה, וויל די תורה מיר אויסלערנען ניין זאלסטו וויסן, נישט דא קיין קרבן אזא סארט אופן. so דארטן פארשטיי איך פארוואס די תורה באטאנט עס. לאמיר ווייטער גיין, די אשת איש. די תורה זאגט אונז אויכעט, ואל אשת עמיתך לא תתן שכבתך לזרע לטמאה בה. ווייטער, פארוואס שטייט עס דארטן? און אויף דעם וויל איך דיר זאגן, פרט למשמש מת. די תורה וויל דיר אויסלערנען, זאלסטו וויסן, ס'מוז זיין א ביאה וואס קען זיין אז זאל ארויסקומען זרע דערפון. ווען א מענטש איז צוזאמען מיט א פרוי, אבער זיין אבר איז נישט הארט, זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט קיין ביאה, ס'איז א אבר מת דאס איז גארנישט. און פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, שכבת זרע דווקא אין אזא סארט ביאה, דאס הייסט טאקע א ביאה. נאר די גמרא טענה'ט, הניחא למאן דאמר משמש מת, בעריות איז טאקע פטור. ס'איז טאקע אמת, און דאס איז טאקע זייער פארשטענדליך, אויב גיי איך טאקע מיט דעם מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז א אבר מת דאס איז גארנישט. אלא למאן דאמר חייב, נאר לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן, ניין, אפילו אזא סארט ביאה, דאס ביסטו אויכעט חייב. אויב אזוי וואס וויל די תורה מיר דא קענען ארויסברענגען? אזוי פרעג איך דעם מאי איכא למימר, און אויף דעם ענטפערט ער, ווייסטו וואס, א צווייטע לימוד, אלא פרט למשמש מתה. חס ושלום ווען א מענטש זאל וואוינען מיט א טויטע פרוי. דאס מיינט צו זאגן, ער האט דא א אשת איש, און מיט זי גייט יעצט וואוינען, און אויף דעם וויל די תורה זאגן זאלסטו וויסן, אין אזא פאל, דאס הייסט נישט געוואוינט מיט א אשת איש. דסלקא דעתך אמינא, ווייל דו וואלסט באמת געהאט א הוה אמינא, אז לאחר מיתה נמי איקרי שארו, אז אפילו נאכן מיתה, ווערט זי אויכעט גערופן די פרוי פון יענעם און יענעם. אזוי מ'זעט ביי א כהן וואס ער מעג זיך נאר מטמא זיין כי אם לשארו הקרוב, און איינס פון זיי איז דאך זיין פרוי. דאס הייסט אפילו נאך 120, אפילו ווען זי לעבט שוין נישט, ווערט זי אויכעט אנגערופן זיינס א פרוי. און אויב אזוי וואלט איך יעצט געמיינט, ווען דער מענטש, דער משוגענער זאל גיין וואוינען מיט א פרוי וואס זי לעבט שוין נישט, וואלט איך געמיינט okay יעצט ביסטו עובר, זי איז א אשת איש, און אויף דעם וואס דו וואלטסט געמיינט אימא ליחייב עלה באשת איש, אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן קא משמע לן ניין, אין אזא פאל, שכבת זרע, ס'מוז קענען זיין עפעס דערפון, און היות זי לעבט זיך שוין נישט, אויב אזוי קען דאך גארנישט ארויסקומען פון דעם, און פון דעם זאלסטו וויסן, לערן מיר די תורה אויס, דאס הייסט נישט קיין ביאה. און ממילא דאס קען איך אויך דערהערן, פארשטיי איך ווייטער וואס די תורה וויל מיר דא אויסלערנען. לאמיר אבער גיין צום דריטן, די סוטה למה לי. דארט אין די פרשת פון סוטה, ווען דער מאן איז חושד זיין פרוי, און ער האט מורא אז זי האט עפעס א relationship מיט א צווייטן מאן, ווארנט ער זי אן און ער זאגט צו קוק אהער, אז מען כאפט דיך נאכאמאל אריינגיין מיט יענעם און יענעם, גייסט דיך מייחד זיין מיט יענעם, און ס'איז דא עדים וואס זעען עס, און דו ביסט דארטן גענוג לאנג אז עס קען עפעס געשען צווישן ענק צוויי, זאלסטו וויסן איך בין דיך מקנא, אין אנדערע ווערטער איך ווארן דיך יעצט, זאלסטו וויסן דו גייסט ווערן א סוטה, מיר צוויי קען שוין נישט וואוינען צוזאמען, מען דארף גיין מברר זיין מיט די מים המאררים, מען וועט דיך נעמען צום בית המקדש, מען וועט אויסגעפינען, האסטו עובר געווען אדער האסט נישט עובר געווען. אבער ווייטער די תורה נוצט דארטן דעם לשון פון שכבת זרע, און אויב אזוי וויל איך פארשטיין וואס וויל מיר די תורה דארטן ארויסברענגען דערמיט. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן לכדתניא. און דא גייען מיר זוכן וואס איז באמת וואס די תורה וויל אונז לערנען דערמיט. זאגט די גמרא קוק הער, לכאו' איך האב א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, ווען ס'שטייט דא ביי די סוטה שכבת זרע, פרט לדבר אחר. איז למעשה די ברייתא זאגט נישט וואס איז דער דבר אחר. שכוח, וואס לערן איך פון דעם? און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט מאי דבר אחר, וואס וויל מיר די תורה דא אויסלערנען, וועלכע זאך דארטן קומט מיר זאגן די ווערטער שכבת זרע? און אויף דעם קלערט די גמרא, אמר רב ששת, לאמיר פרובירן מיט דעם, פרט לשקינא לה שלא כדרכה. דער מאן ווייסט, די פרוי, זי האט עפעס א relationship מיט עפעס א פרעמדע מאן. יעצט איך בין זי נישט חושד אז ס'איז א געהעריגע בעילה, א בעילה כדרכה נע, דאס מאכט זי נישט, נאר ער ווייסט אז טאמער זיי מאכן עפעס איז דאס א בעילה שלא כדרכה. איז ער זי מקנא אדער מיט ווערטער אדער ער טראכט עס, אז וואס איך גיי דיך יעצט מקנא זיין איז אויף א בעילה שלא כדרכה מיט יענעם פרעמדע מענטש, זאלסטו וויסן אויב דאס געשעט, מ'גייט דיך מקנא זיין, מ'גייט דיך אריין אין בית המקדש, מ'גייט טון די גאנצע זאך. און דאס קומט מיר די תורה זאגן זאלסטו וויסן ניין. ס'מוז זיין שכבת זרע, ס'מוז זיין א געהעריגע בעילה, ווען דו קומסט זיי מקנא זיין אויף א בעילה שלא כדרכה, אויף דעם וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן שכבת זרע, דאס הייסט נישט מקנא געווען א פרוי, דאס איז גארנישט. און דאס קלערט רב ששת, אפשר דאס איז די לימוד פונעם פסוק. אבער אמר ליה רבא זאגט אים רבא ניין דאס קען נישט זיין. פארוואס? ווייל משכבי אשה כתיב. די תורה זאגט מיר שוין זאלסטו וויסן, די משכבי, לשון רבים, מיינט צו זאגן אז ס'איז דא צוויי משכב ווי מ'קען זיין מיט די פרוי. כדרכה און שלא כדרכה. און איך בין מחבר די צוויי זאכן, בין מקשר די צוויי זאכן, ס'נישטא קיין חילוק. און פאר דעם קומט אויס, ווען איך קום יעצט מקנא זיין די פרוי, און אפילו האט אינזין צו ער זאגט עס קלאר אויף איין געוויסע וועג, דאס איז א וועג וואס מען קען זיין מיט די פרוי, און פאר דעם קען נישט זיין אז דאס איז וואס די תורה וויל אונז לערנען, שכבת זרע דאס איז גארנישט, ניין אוודאי ס'איז יא עפעס, און פאר דעם ווייטער וואס דו האסט מיר געוואלט אויסלערנען דאס זאגט מיר די תורה מיט שכבת זרע ביי סוטה דאס קען נישט זיין, און פאר דעם אלא אמר רבא זאגט רבא זאלסטו וויסן, פרט לשקינא לה דרך איברים. איך האב א צווייטע מהלך. דו ווייסט וואס די תורה וויל דיך אויסלערנען איז, ווען דער מאן ווייסט קלאר, מיין פרוי גייט נישט מזנה זיין מיט א צווייטע מאן אויף אזוי ווייט אז ער גייט זי בועל זיין. נאר וואס יא, זיי מאכן עפעס א שמוציגע מעשה צוזאמען אבער נישט אויף א וועג אז ער וואוינט מיט זי טאקע צוזאמען, נישט דורך וואס ער גייט אריין אין זי, נאר אויף זי, און אויב אזוי אפשר אין אזא וועג, ווען ער איז זי מקנא אויף אזא אופן, וויל רבא זאגן, אה, דאס קען מיר די תורה זאגן זאלסטו וויסן, נא, דאס הייסט נישט מקנא געווען א פרוי. אבער אמר ליה אביי טענה'ט אביי צו רבא וואס? פריצותא אמר רחמנא? עס איז טאקע פירצה וואס זיי טוען דא, א מורא'דיגע פריצות, אבער היות נישט געווען קיין בעילה דא נישט אויף קיין איין אופן נישט, דאס הייסט נישט למעשה בועל געווען א פרוי. און אויב אזוי קענסט נישט זאגן, די גאנצע זאך פון סוטה איז נישט געמאכט געווארן ווען די פרוי טוט עפעס סתם עפעס א עוולה, יא זי איז א פריצה, okay זי איז א פריצה, אבער דאס איז נישט געמאכט געווארן אויף דעם קנאה. איך נעם אריין בית המקדש, איך מאך די גאנצע procedure פון סוטה, מיינט זיי האבן געוואוינט צוזאמען, און אויף דעם קען איך יעצט מבאר זיין יא צו ניין. אבער זיי האבן געמאכט א מיאוסע זאך צוזאמען, דאס איז נישט קיין סיבה, און פאר דעם דארף איך נישט האבן קיין פסוק אז די תורה זאגט מיר, דאס הייסט נישט מקנא געווען א פרוי. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אמר אביי זאגט אביי ווייסטו וואס? לאמיר גיין מיט מיין מהלך. פרט לשקינא לה בנשיקה. ס'מיינט אוודאי אז ס'איז דא געווען קאנטאקט צווישן די אבר פון די מאן מיט די מקום הבעילה מיט די פרוי. אבער נישט צו זאגן אויף אזוי ווייט אז ס'איז טאקע געווען א געהעריגע בעילה, ס'איז נאר געווען א נשיקה, מ'האט זיך אנגערירט איינער דעם צווייטן, און זאלסט וויסן דאס אליינס הייסט שוין וואלסטו געמיינט, דאס הייסט שוין okay איך בין דיך מקנא, דאס מיינט שוין אז מ'קען זי מאכן א סוטה, און אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין דו קענסט נישט. אבער אויף דעם פרעגט די גמרא הניחא למאן דאמר העראה זו הכנסת עטרה, פארשטיי איך זייער גוט, אויב העראה מיינט אייביג צו זאגן הכנסת עטרה, ביסט מער אריינגעגאנגען, און פארדעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, אבער וואס איז ווייניגער ווי הכנסת עטרה, ווי למשל נשיקה דאס איז גארנישט, פארשטיי איך זייער גוט, די תורה קען מיר מחדש זיין עפעס, דו וואלטסט געמיינט אפשר נשיקה דאס אליינס הייסט שוין אויכעט עפעס, קא משמע לן ניין, נשיקה אליינס פשוט זיך אנרירן דאס איז גארנישט, ווען ס'איז שוין דא הכנסת עטרה, אה, יעצט הייסט עס שוין העראה. אלא למאן דאמר זו נשיקה, אבער אויב לפי די מאן וואס האט געהאלטן אז העראה מיינט שוין נשיקה, און אויב אזוי קומט דאך אויס ווי אונז האבן דאך געלערנט ביז יעצט, העראה אליינס דאס מיינט שוין געווען צוזאמען, אויב אזוי איז דאס טאקע אסור, אויב אזוי קומט דאך אויס ווען א מענטש איז מקנא אויף אזא סארט אופן, איז ער טאקע מקנא, אויב אזוי מאי איכא למימר וואס וועסטו דעמאלס זאגן וואס לערנט מען אויס די פסוק? און פאר דעם זאגט די גמרא היות איך האב נישט קלאר געטראפן אויף וואס די תורה זאגט מיר ביי סוטה שכבת זרע, זאגט די גמרא לאמיר צוריק גיין וואס מען האט פריער געזאגט און לאמיר גיין מיטן מהלך פון רבא. אלא לעולם זאלסטו וויסן ווי רבא לשקינא לה דרך האיברים. ער ווארנט זי זאלסטו וויסן, איך ווייס אפשר ענק צוויי מאכט נישט קיין בעילה צוזאמען, נאר דרך האיברים, דאס הייסט ער וועט קומען אויף דיך ענק און מען וועט זיך אנרירן אויף א נישט צניעות'דיגן אופן אבער נישט קיין בעילה, זאלסטו וויסן אויף דעם ווארן איך דיך. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט מקנא געווען. איי האסטו דאך פריער געטענה'ט עס איז נאר פריצות, און אוודאי אויף דעם הייסט דארף נישט האבן די תורה זאל מיר קומען זאגן דאס הייסט נישט מקנא געווען. תירוץ איז וויצליך איך דארף עס יא האבן. ווייל סלקא דעתך אמינא בקפידא דבעל תלה רחמנא, אפשר דו קומסט מיט אזא פשטות און זאגסט מיר אה, פריצות, נישט אויף דעם איז געמאכט געווארן מקנא זיין א פרוי. און דא זאגט ער אפשר איז דאס יא געמאכט געווארן, אפשר ווען די תורה זאגט מיר זאלסט וויסן איך געב פארן מאן אזא כח אז ער קען שלעפן זיין פרוי אין בית דין אריין, קען זי אריינשלעפן בית המקדש אריין, ער מאכט זי א סוטה, אפשר קען דער מאן דאס מאכן אויף יעדע וועג וואס ער פילט, די פרוי טוט אן עוולה, זי טוט א מורא'דיגע פריצות'דיגע זאך, און אפשר וואלט איך טאקע געמיינט okay פאר דעם קען ער זי אריינשלעפן. און והא קא קפיד און ער איז טאקע מקפיד אפילו ס'איז טאקע נאר דרך האיברים אבער למעשה איז ער מקפיד אויף דעם, אפשר האט ער דעם כח, און אויף דעם זאגט ער קא משמע לן זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, שכבת זרע, ניין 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 דאס הייסט נישט א וועג, דאס קענסטו נישט מקנא זיין דיין פרוי, אויף א וועג פון שכבת זרע, און דאס מיינט נישט דווקא ס'מוז זיין א געהעריגע אינגאנצן א ביאה אינגאנצן אריין, ווי מ'וועט יעצט זעהן באלד א מינוט וואס דאס זענען stages, אבער על כל פנים ס'מיינט צו זאגן איך וויל איך וויל זאלסטו אויסלערנען זאלסטו וויסן, שכבת זרע מיינט צו זאגן ס'מוז זיין אויף א פלאץ, זיי זענען געווען אויף צוזאמען אויף א אופן וואס איז טאקע געהעריגע ביאה. ווי וואר ביאה? וועט מען באלד זען. אבער די מציאות איז אז ס'איז געווען דא א ביאה. סתם אזוי ווייל ער האט געטון עפעס א פריצות'דיגע זאך, זי טוט עפעס א זאך וואס געפעלט נישט פארן מאן, דאס אליינס איז נישט גענוג זי צו גיין מאכן א סוטה. ווי ווייס איך? וויבאלד די תורה דערמאנט מיר דאס ווארט שכבת זרע. און ממילא פארשטיי איך יעצט, ווען די תורה דערמאנט מיר דריי מאל שכבת זרע, פארשטיי איך יעצט זייער גוט, יעדעס מאל אויף יעדעם אופן, פארוואס די תורה זאגט מיר דאס. אמר שמואל, זאגט אים שמואל, קוק אהער, לאמיר רעדן אביסל מער פראקטיש וואס מ'האט גערעדט ביז אהער. ביז אהער האבן מיר אייביג גערעדט, מ'האט דערמאנט דאס ווארט העראה, ס'דא א גמר ביאה, לאמיר אביסל מער פארשטיין פראקטיש, פון וואס רעדט מען דא באמת? וואס האט מען געטון? ווען מיינט עס העראה? ווען מיינט עס אז מ'איז שוין געגאנגען צו די נעקסטע stage? לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. ווי מיר ווייסן דאך צו זאגן, סיי בחייבי כריתות סיי בחייבי לאוין ווען זאל נאר זיין, די מינוט ס'איז געווען העראה, אופס, מ'איז שוין געווען צוזאמען. חוץ שפחה חרופה, וואס דארט ניין, ס'מוז זיין א גמר ביאה. איז לערן מיר אויס טעכניש וואס איז וועלכע stage. און פאר דעם זאגט די גמרא, אמר שמואל זאגט שמואל זאלסטו וויסן אזוי, העראה דו ווילסט וויסן ווען מיינט נאר העראה? זו נשיקה. די מינוט ס'איז געווען דא קאנטאקט צווישן די אבר פון די מאן מיט די מקום הבעילה פון די פרוי, זאלסטו וויסן דאס מיינט שוין העראה. און לגבי חייבי כריתות דעמאלס ביסטו חייבי כריתות. חייבי לאוין יא פון דעמאלס, פון דעמאלס קומט יבום, די אלע זאכן ווען געשען דאס, די מינוט ס'איז דא געווען קאנטאקט צווישן די מאן און פרוי. משל לאדם שמניח אצבעו על פיו, א משל ווי א מענטש לייגט די האנט אויפן מויל. די מינוט וואס דו לייגסט ארויף דיין פינגער אויפן מויל, אי אפשר שלא ידחק הבשר, קען נישט זיין די בשר קוועטשט זיך אריין אביסל. און ממילא זאגט ער זאלסטו וויסן העראה מיינט די מינוט ס'איז דא עפעס קאנטאקט, איז משהו שוין אריינגעגאנגען, אויב אזוי דאס מיינט שוין העראה, יעצט האסטו שוין גלייך עובר געווען. איז למעשה דערציילט די גמרא כי אתא רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, רבה בר בר חנה קומט פון ארץ ישראל קיין בבל, און ער זאגט לאמיר דיר זאגן א מימרא בשם רבי יוחנן, און ער זאגט זאלסטו וויסן, גמר ביאה בשפחה חרופה, זו הכנסת עטרה. איך וויל דיך עפעס אויסלערנען. דו ווייסט דאך אז שפחה חרופה האט עפעס א אנדערע דין ווי יעדע איינער. דארטן דארף איך האבן גמר ביאה. אז דו ווילסט וויסן וואס מיינט גמר ביאה, ס'מיינט צו זאגן הכנסת עטרה. די מינוט וואס די אויבערשטע חלק איז אריינגעגאנגען אין די פרוי, אה, יעצט זאלסטו וויסן, דאס מיינט די ביאה, דאס מיינט יעצט גמר ביאה. אין אנדערע ווערטער, איך קריג זיך נישט באמת מיט שמואל. איך האלט די זעלבע געדאנק פון שמואל. שמואל ער האט נאר גערעדט פון די ערשטע stage פון העראה, זאגט ער זאלסטו וויסן דאס מיינט שוין גלייך ביי נשיקה. און איך זאג דיר וואס מיינט גמר ביאה לגבי שפחה חרופה, דאס מיינט צו זאגן הכנסת עטרה. איז למעשה מתיב רב ששת קומט רב ששת און ער פרעגט, לאמיר א מינוט פרעגן פון א ברייתא, די ברייתא זאגט אין שכבת זרע, ווען די תורה זאגט אין שכבת זרע ביי די סוטה, האבן אונז דאך געלערנט אז ביי sorry ביי שפחה חרופה, האבן אונז דאך געלערנט ס'מוז זיין א גמר ביאה, וואס מיינט גמר ביאה? אין חייב אלא על ביאת המרק, וואס מיינט עס? כאילו ווען די מאן האט געענדיגט אין זי, ס'איז ארויסגעקומען זרע, אדער potentially וואלט געקענט ארויסקומען זרע, דאס מיינט גמר ביאה. לכאו' דאס מיינט צו זאגן א stage ווייטער, מאי לאו, מרק גיד. אין אנדערע ווערטער, לכאו' מיינט די ברייתא צו זאגן, ווען דו ווילסט וויסן ביי שפחה חרופה, ווען מיינט עס גמר ביאה, מיינט עס לכאו' אז אפילו די גיד איז שוין אריינגעגאנגען דערפאר. אויב אזוי איז דאס א stage ווייטער. און ממילא פרעג איך איין מינוט. דו רבה בר בר חנה זאגסט מיר בשם רבי יוחנן, זאלסטו וויסן, הכנסת עטרה דאס מיינט שוין גמר ביאה? לכאו' פון די ברייתא זעה איך נישט אזוי. די ברייתא זעהט אז ס'פארלאנגט אביסל מער, ס'מוז זיין אן הכנסת גיד אויכעט. און אויף דעם זאגט ער ניין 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 רב ששת פרעגט מיר נישט פון דער ברייתא, לא, מרק עטרה. ווען די ברייתא מיינט צו זאגן, מיינט די ברייתא נישט צו זאגן אז די גיד דארף אריינגיין, די עטרה דאס אליינס איז גענוג, דאס איז אויך א וועג וואס ס'קען גיין מוציא זרע זיין, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס מיינט שוין גמר ביאה, איך קריג זיך נישט, די ברייתא קריגט זיך נישט, ס'איז אלעס די זעלבע שיטה, אלעס איז זייער פיין און וואויל. איז למעשה דערציילט די גמרא זאלסטו וויסן, כי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן, רב דימי, ער קומט אויך פון ארץ ישראל, קומט קיין בבל און ער זאגט א מימרא בשם רבי יוחנן, העראה, דו ווילסט וויסן וואס מיינט העראה? זו הכנסת עטרה. זאלסטו וויסן דאס מיינט צו זאגן הכנסת עטרה. אין אנדערע ווערטער, הגם אונז האבן אלעס מסדר געווען ווי מען האלט יעצט מיט די ברייתא, די ברייתא שטימט, דאס הייסט רב ששת'ס מימרא מיט די ברייתא קלאפט זייער גוט מיט שמואל, ס'קלאפט זייער גוט מיט רבה בר בר חנה, קומט אבער יעצט רב דימי, און ער זאגט מיר א נייע מימרא בשם רבי יוחנן, אז העראה זו הכנסת עטרה. זאלסטו וויסן, דו ווילסט וויסן וואס מיינט העראה? העראה, דאס מיינט, דו ווילסט וויסן גלייך די ערשטע stage? אה, זאלסטו וויסן הכנסת עטרה. און אויף דעם זאגט די גמרא אמרי ליה, איין מינוט. דו רב דימי קומסט מיר יעצט זאגן אז הכנסת עטרה דאס מיינט שוין העראה? והא רבה בר בר חנה לא אמר הכי, רבה בר בר חנה איז געקומען זאגן בשם רבי יוחנן א צווייטע זאך אינגאנצן, און לכאו' קומט אויס רב דימי מיט רבה בר בר חנה, ענק צוויי קלאפן נישט צוזאמען, לפי דיך רב דימי, העראה מיינט שוין הכנסת עטרה, און לפי רבה בר בר חנה, ניין דאס איז שוין גמר ביאה, סיי מינוט וואס טוט זיך דא? האט ער געזאגט, אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, איך הער וואס ענק פרעגן, או איהו שקראי, או אנא שקרי, איך ווייס נישט, איינער דא זאגט ליגנטס, אדער בין איך דער וואס זאגט ליגנטס, און און הכנסת עטרה איז טאקע נישט העראה, אדער זאגט רבה בר בר חנה דא א שקר, און ער זאגט אז וואס גמר ביאה, ניין, איינער דא זאגט עפעס א טעות. און ממילא זאגט איך קען עס טאקע נישט מסביר זיין. okay. דערציילט די גמרא ווייטער, כי אתא רבין אמר רבי יוחנן, קומט יעצט רבין און ער זאגט בשם רבי יוחנן, העראה זו הכנסת עטרה, ער זאגט נאכאמאל די זעלבע זאך ווי רב דימי, זאלסטו וויסן, העראה, ווען דו ווילסט וויסן וואס דאס מיינט צו זאגן, און גלייך דעמאלטס איז מען חייב כרת, דעמאלטס גלייך איז מען חייב לאוין, דעמאלטס האסטו געמאכט יבום, דו ווילסט וויסן וועלכע stage עס איז, הכנסת עטרה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט איין מינוט, איך האב דא רב דימי, איך האב דא רבין, ביידע זאגן די זעלבע זאך, און פאר דעם קומט אויס אז דרבה בר בר חנה ודאי פליגי. אין אנדערע ווערטער רב דימי, רב דימי מיט רבין, זיי קריגן זיך אוודאי מיט רבה בר בר חנה, און ממילא זיי צוזאמשטעלן קען איך אוודאי נישט. נאר אויף דעם קלערט די גמרא יעצט אז דשמואל מי לימא פליגי, פליג, לאמיר ניט פארשטיין רב דימי מיט רבין, קריגן זיי זיך מיט שמואל צו קריגן זיי זיך נישט מיט שמואל? פון אויבן אויף לכאורה איז משמע אז זיי קריגן זיך מיט שמואל, ווייל זיי צוויי האבן געהאלטן אז העראה מיינט שוין הכנסת עטרה, ערשט דעמאלס הייסט עס העראה, מה שאין כן לפי שמואל נשיקה, דאס אליינס איז שוין אויך העראה, אין אנדערע ווערטער לכאורה הכנסת עטרה, דאס איז שוין גמר ביאה, און לכאורה מוז איך דיר זאגן זאלסטו וויסן רב דימי, רבין, ענק ביידע קריגן זיך מיט שמואל. אדער קען איך דיר זאגן ניין. שמואל האט קיינמאל נישט קלאר געזאגט אז הכנסת עטרה דאס איז שוין גמר ביאה, ער האט נאר געזאגט אז העראה דאס מיינט נשיקה. פון וועלכע stage ביז וועלכע stage, איך ווייס הייבט זיך אן ביי נשיקה, אבער אפשר מיינט ער צו זאגן זאלסטו וויסן, די נשיקה גייט פון נשיקה, עפעס contact, ביז הכנסת עטרה, און אויב אזוי קומט אויס זיי קריגן זיך בכלל נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע זאלסט וויסן לא זיי קריגן זיך נישט, מנשיקה ועד הכנסת עטרה הארה קרי לה, און ממילא קומט אויס שמואל איז זיך נישט חולק, שמואל איז מסכים צו רב דימי מיט רבין, זאלסטו וויסן נאר שמואל רעדט פון די אנהייב, ווען הייבט זיך אן הארה? און מה שאין כן זיי רעדן ביז ווען שלעפט זיך הארה, און ער זאגט אנהייבן הייבט זיך עס אן ביי נשיקה, און זיי זאגן ווען ענדיגט זיך עס ביז וועלכע stage מיינט עס הארה, דאס איז ביז הכנסת עטרה. איז למעשה די גמרא ברענגט נאך א שיטה, די גמרא זאגט כי אתא רב שמואל בר יהודה אמר רבי יוחנן, זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי, איך האב אויך א מימרא בשם רבי יוחנן, און ער זאגט אזוי, הארה זו הכנסת עטרה. ווייטער איך בין מסכים וואס רב דימי האט געזאגט, איך בין מסכים וואס רבין האט געזאגט, אז דו ווילסט וויסן וואס מיינט הארה, דאס מיינט הכנסת עטרה. דעמאלס הייסט שוין הארה, דעמאלס ביסטו עובר חייבי כריתות, חייבי לאוין, יבום, אלעס געשעהט פון דעם, פון הכנסת עטרה. אז דו ווילסט וויסן וואס מיינט גמר ביאה וואס מען דארף האבן לגבי די שפחה, גמר ביאה ממש. דאס מיינט צו זאגן אפילו מער ס'מוז אריינגיין די גיד אויך שוין אביסל. מכאן ואילך, זאלסטו וויסן אבער, יעדע זאך ווייניגער ווי הכנסת עטרה, אינה אלא נשיקה און דאס איז גארנישט. ופטור עליה און פאר דעם ביסטו פטור. און פאר דעם זאגט די גמרא פליגא דשמואל. לאמיר יעצט צוזאמגלייכן די צוויי שיטות, לאמיר זען שמואל מיט רב שמואל בר יהודה, איז אוודאי זיי קריגן זיך. שמואל האט געזאגט זאלסטו וויסן נשיקה, דאס איז שוין די אנהייב פון הארה. מה שאין כן רב שמואל בר יהודה געזאגט בשם רבי יוחנן ניין, נשיקה, די קאנטאקט דאס איז גארנישט. און אויב אזוי אוודאי קומט אויס אז רב שמואל בר יהודה ער איז זיך אוודאי חולק מיט שיטת שמואל. און פון דעם קומט אויס אזוי. רב דימי, רבין, און הרב שמואל בר יהודה, וואס זיי אלע זאגן באמת די זעלבע זאך בשם רבי יוחנן, זאגן זיי אלע זאלסטו וויסן הארה, דו ווייסט ווען דאס הייבט זיך אן? ביי הכנסת עטרה. נאר ער לייגט צו וואס מיינט ביאה, מיינט גמר ביאה ממש, מיינט צו זאגן אז אפילו די גיד איז אויך שוין אביסל אריינגעגאנגען, מה שאין כן וואס מיינט גארנישט, דאס איז נשיקה, און פאר דעם וויבאלד איך האב דא דריי וואס זאגן אלעס די זעלבע זאך בשם רבי יוחנן, דארף איך גיין מיט זייער מהלך, און דו וועסט וויסן יעצט וואס מיינט הארה. אונז האבן שוין אזוי סאך מאל דערמאנט, ס'איז דא הארה, דער מאן מיטן פרוי זיי האבן עפעס א שייכות געהאט צוזאמען, חייבי כריתות, חייבי לאוין, יבום, די כהן איז עובר, דו האסט יעצט מייבם געווען א פרוי, די אלע פעלדער האסט מקדש געווען א פרוי. הארה, וואס מיינט הארה? תירוץ איז, הכנסת עטרה, די מינוט ס'איז געווען הכנסת עטרה, די קעפל איז שוין אריינגעגאנגען, דעמאלס זאלסטו וויסן, יעצט איז עס געשען, און פאר דעם אדער האסטו עובר געווען אדער האסטו מקדש געווען, אבער די אלע זאכן געשען שוין ביי הארה, חוץ ביי שפחה חרופה, וואס דארטן דארף איך האבן אביסל מער, דארטן דארף איך שוין האבן די גיד אויך עס זאל אריינגיין, פארוואס ווייל די תורה זאגט מיר, שכבת זרע, און דארטן פארלאנגט די תורה זאלסטו וויסן, עס מוז גיין מיט א משהו ווייטער.